Do not think of yourself more highly than you ought, but rather think of yourself with sober judgment. Romans chapter 12, verse 3. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Imposter Syndrome was written and read by Elisa Morgan. Romans chapter 12, verses 3 through 8. For by the grace given me, I say to every one of you, do not think of yourself more highly than you ought, but rather think of yourself with sober judgment, in accordance with the faith God has distributed to each of you. For just as each of us has one body with many members, and these members do not all have the same function, so in Christ we, though many, form one body, and each member belongs to all the others. We have different gifts, according to the grace given to each of us. If your gift is prophesying, then prophesy in accordance with your faith. If it is serving, then serve. If it is teaching, then teach. If it is to encourage, then give encouragement. If it is giving, then give generously. If it is to lead, do it diligently. If it is to show mercy, do it cheerfully. Imposter syndrome. Do you ever feel like a fraud? You're not alone. In the late 1970s, two researchers identified imposter syndrome as the condition of doubting one's skills, talents, or abilities and interpreting oneself as a fraud. Even successful and brilliant people struggle with inadequacy, worrying that if anyone peeked behind the curtain of their lives, they'd see how much they don't know. Paul exhorts the people of the first century church in Rome to be humble. He wrote, "Do not think of yourself more highly than you ought, but rather think of yourself with sober judgment." We understand the importance of not elevating our abilities, but when we doubt our own value, we go too far, robbing others of the gifts God wants us to use to serve Him. To think of ourselves with sober judgment is to have a sane estimation, a realistic regard for what we offer. Paul nudges us to overcome our hesitancies, to embrace who we are in accordance with the faith God has distributed to each of us. In this way, God's body of believers may be built up. Rather than degrading our offerings with imposter syndrome, let's embrace God's giftings within us. By gratefully accepting His grace, we can think neither too highly nor too lowly of ourselves. In doing so, we please our Father and build up Christ's body of believers. Let's pray. Dear God, please help us to see ourselves the way you see us, in accordance with the measure of faith you give. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. Where do you struggle with imposter syndrome? How can God offer you faith to overcome? A lsekum ke smecher el sukal, e kora rrau a rengum, me ng kmal meketeket el di ngar er a bab a sukal er kau, e lak bo lerrau a rengum, lak bo lerrau a rengum e ng ongraol, ng ongraol el mongang a uchul e ng di ngar er a bab a sukal er kau. A beras, me a rokui el ongraol er a Belau, a klou a starch er ngii, e aika sel mongang, e ng obult el mo sukal, el uchul e ng di ngar er a bab a sukal er a chad el smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, ng diak a ngodech el ongraol el sebechel a chad el smecher el sukal a longa er ngii e ng meriou a sukal er ngii er chelechang. Ng di kiuri, ng di kiuri, a kiuri kmal ungil ongraol el sebechel nguu a sukal er a chad el smecher el sukal el meriou. A kiuri a ungil ongraol el sebechel obengkel a ngii di el odoim, beldakl me a delul me a malk me a ngikel. A lsekum ke smecher el sukal el orrenges er tiang e monga kiuri, A Curie a nguu a sukal er kau el meriou e ng sobecheklau e ngosukau. E ak kmal ngar er uchei, a Curie sobecheklau e ko mengetii a klengar er kau. Ng diak bo mouuchel er a rengum, omonga Curie. Ng bai mo ungil a rengum, e meriou a sukal er kau. A Curie sobecheklau er a secherem er a sukal, e nguu a sukal er kau el meriou. Ke kmal mesaul a blo el sebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel omengelel a Curie. Sukal er kau el mo er eou, me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a Curie er a bek el klebesei a lsekum ke smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, omsecher el sukal, ng di Curie. A Curie ko mengetii a klengar er kau e sobecheklau er a secherem er a sukal. A ta el sandei, omonga, omkelii a telkib el ongraol er a Belau, ng beras e ng di ungil, ngii dirrek el bek el klebesei el monga beras, e ng mo er bab a sukal er kau. Ke mesulang, a sukal er kau el mo er eou, me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a Curie er a bek el klebesei. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. This is a public notice from the Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply one each pickup truck for the ROP. Specifications for the needed items will be available after November 24th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone number 680-767-2552. Fax 680-767-1016. Email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by local funds. Invitation for bid number IFB 01-26. Public notice is November 10th, 2025 through November 24th, 2025. Bidding period is November 25th, 2025 through December 29th, 2025. Opening date will commence December 30th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on December 29th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from qualified third-party agents authorized to work with U.S. Customs and Border Protection, CBP, to provide customs processing services for outbound mail destined for the United States. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by 114A1804 Philately account. The specifications, along with evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on December 1, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at www.palaugov.pw/rfp-bids. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-05. Public notice from November 13, 2025 to November 28, 2025. Bidding period on December 1, 2025 to December 16, 2025. Proposal will be opened on December 17, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 1126 or emailing at hr@palaugov.org. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide an office space for the Office of the Public Auditor. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on December 1st, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-06. Public notice is November 13th, 2025 through November 28th, 2025. Bidding period is December 1st, 2025 through January 2nd, 2026. Proposals opening January 5th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Tokubets el subed el mo er a buai. Me tia subed el mo er a buai el kmo a Koror Planning and Zoning Commission a doltirakl er a llach el lambang er ngii a 31 PNCA Section 33-35, el ngii a mla mo llechul a state er Oreor, el KSPL number K6-88-98, a mo meruul er a orrenges buai, public hearing, tokuni er a chad el kiei me a lechub e ng ngar er ngii a kloklir el ngar er aika kid el basio me a lechub e ng hamlet er a beluu er Oreor, el ngii a Hang er a Ngermid, Hang er a Ikelau, Hang er a Meyuns, me a Ngerkebesang. El kmo ngar er ngii a ongit el mo melodech a usbechel a dersta el chutem, rezone, me aika el rezoning application a ua aika kid el beldukl er eou. Ngermid Hamlet, Miss Margarita Aten Susau B. Smul, el mo melodech er a usbechel a chetemel el ngii a lot number 004B07, el ngar er a Suluu, e tiang a bekord el 7,984 square meter a klungel, el ngii a R-2, single family residential zone, el mo RC, residential commercial zone, el moktek er ngii a mo orrurt er a siobai er a bed and breakfast. Mister George Rechucher, ongit el mo melodech er a usbechel a chetemel el ngii a lot number 001B10, e a ngklel tia el chutem a Umetate, el ngar er a taoch er a Mechang, el bekord el ngar er a 3,501 square meter a klungel, el ngii a R-1, single family residential zone, el mo C, commercial zone, el moktek er ngii a omekedechor a apartment space rental. Ongit el mo melodech er a usbechel a chetemel, el ngii a lot number 055B01, el bekord el ngar er a 36,761 square meter a klungel, me a lot number 005B02, Oreor, el bekord el ngar er a 17,809 square meter a klungel, e a ngklel aika el chutem a Ngerbechedesau el ngii a RC, Residential Commercial Zone, el mo C, Commercial Zone, el moktek er ngii a mo melemolem er a usbechellel aika el ngar er ngii el siobai er a chelsel aika el chutem er chelecha el taem. Ikelau Hamlet, Legislator Richard Alons, Ikelau Hamlet, a olengit el mo melodech er a usbechel a telkib er a chutem el ngar er a keburs er a ikrel a ongeru el rael er a hang er a Ikelau, el bekord el ngar er a 67,640 square meter a klungel, el moktek er ngii a mo mekdubech er a basio el ngii a mo delngechekill er a amt. Meyuns e Ngerkebesang Hamlet. The Koror Planning and Zoning Commission a olengit el mo melodech er a usbechellel aika el chutem el ngii a lot number 001801, 001802, 001803, 001829, 001830, 002814, 002816, 002817, 002802, 002803, 002804, 002806, 005A50, 005A51, 005A35, 005A36, 015A06, 015A07, 015A08, 015A13, 016A01, 016A02, 016A03, 016A04, 016A05, 016A06, 016A07, 016A08, 016A09, 016A10, 016A11, 016A12, 016A13, 016A14, 016A15, 016A16, 017A17, 017A18, 017A22, 017A23, 017A02, 017A03, 017A11, 017A12, 017A13, 017A05, 017A06, 017A07, 017A08, el ngii a R-1, Single Family Residential Zone, A, Agriculture Zone, me a CD, Conservation Zone, el mo Commercial Zone, el moktek er ngii a mo remuul aika el chutem el mo ulterekokl el oltirakl aike el siobai el ngar er ngii er a chelsel er chelecha el taem. Me le uaisei e tia el obis er a Koror Planning and Zoning Commission a kmal olengit er a rechad el kiei, ouklalo, me a lechub e te ousiobai er a chelsel a 200 el feet, 200 feet, el mei er aika el basio, me a ngii di el chad el ngar er ngii a klemeriarreng er ngii, me moutekangel el mei er tia el kmal klou a ultutelel el orrenges buai, me bo modengei aika el kmal meklou a ultutelel tekoi el mei er a beluad. Sils, December 3, 2025, ongedei el ureor, Wednesday. Time, 6 p.m. el mo 9 p.m. Basio, Koror State Government, Constitution Hall. Me a tia el obis a kmal mereng a suliu e olengit me mei er tia el klou a ultutelel el orrenges buai. E a lengar er ngii a kerim e moutekangel el omekedong er a Building and Zoning Office er a dengua el 488-8436, me a lechub e ng 488-8769. Me a lechub e mei er tia el obis me mngai a komakai el teletelel tia el ureor. Kom kmal mesulang. Signed, M. Maggie Antonio, Executive Officer, KPCC Building and Zoning Office. Subed er a kemeldilel a Leona Leong. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Rechebei Lorenzo Katosang, Rengiil Okereng Elbuchel Sadang, Obak er a Ibong Ebai Sadang, Ngirachelong Rengechel, me a Florencio Ngiraidong, el mesubed er a secherel a Leona Leong, el ngelekel a Leong Imeong, me a Nobuko Sambal. E mla mo ulterekokl el mo tuobed er a November 26, 2025, el ongedei el ureor, Wednesday. Me ng tuobed er a morgue er a tutau el mo er a Chaidirengul Jesus, el mo merek a misang, e ng tuobed el mo er a Palau Funeral Home e mengemeldiil el mo suelb, e tuobed el mo medakl er a olekull er a Katolik er a Ngerkebesang el obengkel a demal. Ngirmang. Me aki mesubed e olengit a ngeso er kemiu el chedemam el kmo mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Ngiwal e ng subedel a Singena Rina Kamura, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Idechong Wasai, kau el former delegate Noah Idechong, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngirngetkebui Hiob Bukurrou, me a Ebil Ruluk Naomi Ueki, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er kau er a Chesengel Ignacio Anastasio, me a Dirrebis, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngerbis. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirrebis Losau Ngotel, er a Madraidub Eliser Ngotel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Me kau el Ruluked Marcelo Ngirkelau, mosubed er a rebebil er kau me a rechad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai, aki mesubed er a Rdialul Alons Kiota, me a Dililong Rdang, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Esuroi e mei me dekaingeseu. Ngaraard, aki mesubed er kau el Adelbai er a Ichetii Dwight Alexander, me a Dil Adelbai Veronica Arbedul, mosubed er a rengelekel a Bares, Remurang, Uodelchad, me a Idelkei, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau, aki mesubed er a Adelbai er a Teblak Marino Thomas, me a Delegate Lucio Ngiraiuet, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngeremlengui, aki mesubed er kau el Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, me a Uchelbil Ilolang Remengesau, mosubed er a rengalek er a Dilubech e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirmesungil Lazarus Maserui, me a Inocencia France, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Kau el Dave Madelutk, mosubed er a ruchellem me a ruchedam e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er kemiu el ngelekel a mle Ibedul Mariur, Hiromi Asanuma, Barbara Tulop, me a Ngirngerdengol el Doctor Victor M. Yano, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Kau el Rosemary Mersai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Klou Traol, me kemiu el ngelekel a Ngirklii, a rengelekel a Dilsechelong Sylvia Tangelbad, er a Fidencia Tangelbad, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirameriang Alexis Ramsing, me a Diluang Anne-Marie Ngotel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngeribukel er a Ngerbeched, aki mesubed er a Iechadribukel Kione Isechal, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Meyuns e Tesbadel, a rengelekel a mle Uchel Imeong Etibek, me ng ngar er ngii a rengelekel a Kliu Ngiraidong, Roberta Moses, Veronica Imeong, Juliana Imeong, Vicenta Imeong, Isaias Imeong, Marciano Imeong, me a Leong Imeong. Ng dirrek el sbadel a rengelekel a mle Ngirariang Sadang Etibek, kau el Obak er a Ibong Abai Sadang, me a Rengirokereng el Elbuchel Sadang, mosubed er a rengelekel a Becheserrak Etibek, kau el Ngirachelong Rengechel, me a Itrir Rengechel, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Ngirariang Benraik Isak, me a Uchelbil Terry Ngirmang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Umedib Gerald Remoket, me a Dirrasechemlei Omekatel Teruo, mosubed er a rengelekel a Hanako Ngiraibuuch e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kebekol er a Benedicta, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekem, me a rengelekel a mle Dirremengiau Helen Kebekol, me a mle Espangel el George Kebekol, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerkebesang, e ng sbedel a rengelekel a Meu Etibek Katosang, mkasbesubed er a delongeliu e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Bedul Patrick Aribuk, me a Dirrekemur Apolonia Sinesio, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Echang, e ng sbedel a Edwin Mario, me a Annie Tirso, mosubed er a rengelekel a Salvador, Sabet, Severiana Kintoki, me a rengelekel a Valentin Tirso, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er kau el Itpik James Ngirachedeng, me a Odelchad Rosalind Meresbang, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngesiliong e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeaur, e ng sbedel a Dib Angel Sali, me a Adelbai er a Tmiu el Jackson Henry, me a Ruchitkuid Sisuk Sali, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Tmiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Delegate Mario Gulibert, me a Odam er a Piong Ngirutang, Ebil Erachs Anne Mary Delmel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a klou a secher me a chelebuul me a mechesang, e dirrek el klemengetel a subed a uchul e tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir. E medengei el kmo kede kauchad, lak bo lemekngit a rengmiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. E a bo lak el sebechem el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Rechebei Lorenzo Katosang. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a rechad er a Ekelbai el ngar er ngii a Ngirachekelbai Kalisto Joseph, Ngiramoai Adelino Santos, Oilal Ernest Ongidobel, Makrekri Eisamrael Samsel, me a Renguul Uchel Isidoro Takisang, Ongeim Captain Arvin Raymond, me a Florencio Sio Ngiraidong, er a kodellel a Leona Leong, el ngelekel a Leong Imeong, el ngelekel a Amaredong Imeong, el mo terkakl el mo tuobed er a ongedei el ureor el Wednesday, el November 26, 2025. El di mo mengemeldiil er a Santos Borja Chapel el mo suelb e medakl er a olekull er a Ngerkebesang, me aki kmal olengit er kemiu el bebil er kemam el mei me dengesuterir a rengelekel a Amaredong Imeong. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu, me moitii a chelsengmiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngcheangel, aki mesubed er kau el Adelbai er a Sebangiol Francis Temaungil, Obilulengchong a Oholiba Albert, Ruchelmii Remoket Markub, Obak er a Mekemsong Valente Oikang, mosubed er a rebebil er kid me a rengalek e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Ngerchelong, aki mesubed er kau el Obak er a Ibukel Lorenzo Ngiramolau, me a delal a Bulai el Kikuo Mochimaru, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Ngiwal, aki mesubed er a rengelekel a mle Ongerios el Timarong, er a Chiandek Timarong, me a Ronald Timarong, mosubed er a rebebil er kemiu. Me a dirrek el Xavier Ngiramiong, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Ngeremlengui, aki mesubed er a Abir Dialul, Inos Brans, rengelekel a Johanna er a Pascual Ongos, ka former Governor Wilson Ongos, me a Odrir er a Wilma Ongos Blesam. Aki dirrek el mesubed er a former Delegate Sueni Ongidobel, mkasbesubed el bek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Ngatpang, aki mesubed er kau el Delegate Francisca Otong, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelsang. Aki dirrek el olengit er kau el Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a bek el dil Ebak Kiota, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aimeliik, aki mesubed er kau el Krekrii Aisamerael Samsel, Dirrakl Olblai Kioe Etpison, me a rebebil er kemiu, Governor Brownie Simer me a rebebil er kau, Legislator Lucio Obakerbau me a rebebil er kau, me mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Rengelekel a Dukor er a Chioko Smith, mosubed er a rengelekel a Satski Dukor, e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Kael Ongesi, mosubed er a rebebil er kau e mei mngesukemam. Airai, aki mesubed er a Ngiraked Yukiwo Dengokl, Martha Kosiba, Maria Dengokl, Kensiro Dengokl, me a Ngirurudel Dave Dengokl. Dirrek el sbadel a rengelekel a Kiota Dengokl, er a Eau er a Sechemus Frank Kiota, Ngiratrang Kiota, me a Ubad Fuana Ngiratechekii. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Recherikel Sakurai Sang, er a Sano Sakurai, me a rengelekel a Kliu Ngiramelkei, er a Hana me a Rolmii, me mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Lisa Borhat Metuchel, Dirrachesel Emi Ngirkiklang, me a Captain Ongeim Arvin Raymond, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tulob, er a Hana Tulob, Hilde Tulob, me a Kabo Tulob, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor, aki mesubed er kau el Senator Hokkons Baules, Diluang Amraech Baules, Adelbai Ignatius Ngirmeriil, Diliad Judy Ngirmeriil, mosubed er a rengelekel a Merol me a Kamilus Ngirmeriil, e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Alonso Joseph, Victor Joseph, Talislaus Joseph, Willy Owali, me a rebebil er kemiu, e dirrek el mesubed er a Hiromi Asanuma, Barbara Tulop, Telngai Yalap, Marcela Santos, Juliana Chiro, Ibuch Malsol, Merlin Malsol Rirei, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Meiuns e a rengelekel a Maredong a Imeong a mesubed er a Uchelbil Hilaria Ngiraibuch, me a Masako Ngiraibuch Sadang, rengelekel a Ngiraror er a Lawrence me a Lisang Kingich, rengelekel a Wataru Imeong er a Theo Esmiguel, Siska Uchel me a rebebil er kid, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kliu Ngiraidong, er a Florencio Ngiraidong, me a Merlin Iyar, mosubed er a rebebil er kemiu, rengelekel a Veronica Imeong, er a Douglas me a Felisa Maidesil, rengelekel a Leong Imeong, er a Susan Olebu me a rebebil er kemiu, rengelekel a Roberta Imeong, er a Dirraiked Domin M. Tomei, me a Ilals Malsol, mosubed er a rebebil er kemiu, rengelekel a Juliana Imeong, er a Audrey Theo, me a Pamela Arboi, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Vicenta Imeong, er a Eloise Imeong Remeliik, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Marciano, er a Kailani me a Smau Imeong, me a rengelekel a Isaias Imeong, er a Sebrongel me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirchelui Serui, er a Uchel Mesubed Saka, Juanita Keldung Obichang, Kenia Mukai, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Rii er a Jacinta, me a Chibasang, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Eang, aki mesubed er a rengelekel a Faustino Tirso, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Gracia Richard, mosubed er a rebebil er kemiu e mei mngesukemam. Beliliou, aki mesubed er a Itpik James Ngirachedeng, me a Uodelchad Rosalind Meresbang, mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Uchelsias Shalom Etpison, me a Uchelbil Terry Ngirmang, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Ngeaur, aki dirrek el mesubed er a Renguul Uchel Isidoro Takisang, Talobechad Tongko Gates, me a Ramona Ongalibang, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Talobechad Yoriko Luis, er a Tina Batros, Joshua, Ephraim, me a John, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ucheramedeb Warren Fukuichi, me a rengelekel a Aulerio Takisang, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mechesang. Aki kmal olengit er kemiu el chedemam er aika el bek el beluu el mlo diak el mdung kliu er tia el subed, me lak mo mekngit a rengmiu, le ng klemengetel a subed a uchul, me mousubes e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mechesang. Klou a secher me a chelebuul me a bo lak omei e di dekelatk er a nglunguuch. A Rubak a lolemolem el melemosem er kid el oba budech me a bltikerreng. Kom kmal mesulang, sain, Ngirachekelbai Kalisto Joseph. Ileakl e tokubets el sbedir a rengelekel a Chemaredong Imeong el mo er kemiu a rebebil er a delmam el kmo mei mngesukemam er tia el kemeldiil a ngelekel a Leong Imeong er a Leona Leong. Me a Ngaraard a ki mesubed er a Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, Mlechei Maura Hideos, Rdariterir Yutaka Mengloi, Odaol Mitsur Hide, Dulei Subris, me a Teo Kuartei, mosubed er a rebebil er kemiu e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Dirrek el mo er a Ebil er a Meronges Domina Ruo, Martha Dever, Maria Hobson, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e mngesukemam. Aki dirrek el mesubed er kau el Harry me a Ruth Besebes, mosubed er a rebebil er kemiu e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Eringa me a Ines Remengesau, mosubed er a rengelekel a mle Maderangebuked Thomas Remengesau Senior, e mei me dechelim e dekaingeseu. Pristina Mengloi, Ngiratngadik Wilbert Tmakeiung, mosubed er a rebebil er kemiu e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ringang er a Natalie Anastasio, mosubed er a rebebil er kemiu e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Paulina Ikea, mosubed er a rengelekel a Benjamin Mengloi, e mei me dechelim e dekaingeseu. Mechelins Kiraked, mngesukemam er tia el chelebuul. Helasio Ngiraibakes, mosubed er a rebebil er kau e mei mngesukemam. Roman Remeliik, mosubed er a rebebil er kid e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Justino Maet, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. Melekeok, aki mesubed er a Dirradelbochel Tekla Kodep, Dirrailolang Antonina Antonio, Dirrariuch Martha Elechuus, mosubed er a rengelekel a Oteriil, Tekoi, Elechuus, Kedoi, Eungel me a Rdiall, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tia subed el oltobed er ngii a Obak Lochol Peter Napoleon, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Baules Sambal me a Ngiraked Yuki Uodengokl, el mo er a rokui el kimkauchad er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, el kmo ta er kid er a Leona Leong a mlo smecher er se er a November 11, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e a kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Wednesday, November 26, 2025, er a Santos Borja Funeral Home, e mo medakl er a Ngerebesang. Me a Ngerchelong a ki mesubed er a Adelbai er a Imei er a Siung Mai, me a Ebil er a Imei Iroro Arurang, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngaraard a ki mesubed er a Ruth Arar Aiholt Ngiratiou, me a Kebesang Etei Tiob, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngardmau a ki mesubed er a Irrengas Lucio Ngiraiuet, me a Florencia France, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngchesar a ki mesubed er a Ebekeu Tad Ngiramengior, Mirai er a Mercy Remarui, Melik er a Bital Beluu Justina Remarui, Tuid Simon Remarui, me a Diltuid Adora Ngiramolau, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Melekeok a ki mesubed er a Senator Brian Melairei, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngatpang a ki mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a Bechekldil Ebak Kiota, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Imeliik a ki mesubed er a Ebil Hermana Umetaro, me a ngelekel er a Delegate Warren Umetaro, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Uchermelek el Teruo Rengulbai, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Airai a ki mesubed er a Kikerel Techedib Timothy Ngirdimau, Uodelchad er a Urrebau Ines Santos, Dirrachespar a Kiren Kohama Obichang, Dirrakltaliabed Mengior Emesiochel, me a Tmeuang Rengulbai, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Oreor a ki mesubed er a Rubas Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Becheserrak, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Adelbai er a Kesoaol Harry Fritz, me a Rimuu Dominica Ngoriakl, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Rengul Uchel Herman Omelau, me a rengelekel a Iasko Rudim, er a Ivan Rudim, a Shirley Rudim, a Talobechad Eunice Oilouch, me a Senator Mark Rudim, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uchel Mekediu Itaru Kisingawa, me a Ramari Kisingawa, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Talobechad Ngedikes Kloulechad, er a Minrang Kloulechad, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Laiter Dolmers, Apolonia Siprit, Prima Oib, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Ngiribkal me a Diribkal, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Elizabeth Rivera, Ibedul er a Idong, Adolf Tomei, me a Loyola Tuelbang, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el olengit er a Ngirolsuchel Milan Eberdong, me a Dirturong Hiroko Sugiyama, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ileakl el subed a loltobed er ngii a Diltbak Ikobedor el mo er a rengelekel a mle Rubas Santos Olikong, er a Lucien me a Clifton Olikong, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Ngkikleb Albons Kumangai, Dirraikelau Lali Gibbons, me a rengelekel a mle Obirir Tokia Morei, er a Dingelius Ignacio Morei, me a Obirir Pia Remengesau, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kedei Oib, er a Mdachel Julia Oib, Jani Yao, Tosko Floriano, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ileakl el subed el oltobed er ngii a rengelekel a Betok el mo er a Blitang Yoichi Singeo, me a Balang Ulang Wong, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. E a Beliliou a ki mesubed er a rengelekel a mle Obirir Ayako Martin, er a Obirir Julita Belibei Kloulubak, mosubed er a rebebil er kid er a Luil e mei me ngesukemam. E ki dirrek el mesubed er a Uchel Mekediu Susumu Mori, me a rengelekel a Dirraklai Kosiba, er a Ambassador Joshua Kosiba, Joseph Kosiba, me a Esther Kosiba, me a rebebil er kemiu, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. E ki dirrek el mesubed er a Uchel Mekediu Ignacio Santiago, Dirramdaliang Katerina Tellei, Inaria Tomei, Koseba Yamamoto, Edwina Solang, Susan Rodas, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Abarek Ngirarengei, rengelekel a Uai Ngched, er a Teo Ngched, me a rebebil er ngii, rengelekel a Ikelau Ongklung, er a Maria Otto Joseph, me a Lisa Rengechel, rengelekel a Ngirngetbak Obichang Ngirarengei, er a Marciana Obichang, me a rebebil er tir, rengelekel a Gabriel Ngirarengei, rengelekel a Sengkich Mad er a Merraoch Mad me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngimlengir Ngetbak Smau Susong, er a Renguluchel Hensley Smau, Maiu Mirideb, me a Diana Smau, Sanford Smau, Maris Hannes Junio, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Remeldil er a Ongetiu Margar Ichiro, me a Henrietta Chilton, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dilbak Klaus Besungel er a Edelach Roman Rideb, Lou Erungel, Siena Sbesungel, me a Chance Sbesungel, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Belbult Sambal er a Baules Sambal, Fuanes Sambal, me a Fabian Debesol, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Saiko Iyar, er a Elmer Iyar, Sabet Iyar, Estela Nangata, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Nobuko Oleong, er a Susan Olebuu, me a Isak Sambal, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Christina Kodep, er a Carson Kodep, Michelle Alfonso, me a Merlin Dominic, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Aline Nakamura, er a Dilbak Keiko Bedor, me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Hisae Kuniyoshi, er a Quincy Kuniyoshi. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Obaklechol Kuniwo Nakamura, er a Kabenor Mais Robert, Arik Nakamura, Ebiledil Caroline Nakamura Takada, Sherry Nakamura Ulengchong, Jill Nakamura Iyar, me a rengalek, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Hiroshi Nakamura, er a Dirrasechesong Pascuana Tellei, Ngiraked Yuki Dengokl, Martha Kosiba, Maria Dengokl, Doralie Benhart, Queen Dira Benhart, me a Sherla Benhart, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiringetbak Toshiwo Nakamura, er a Ongetrui Siegfried Nakamura, Marco Nakamura Llecholch, me a Mirna Nakamura Kiota, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ambassador Daisiro Nakamura, er a Kimio Nakamura, me a Jeremy Nakamura, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Chief Justice Mamoru Nakamura, er a Edwin Nakamura, Harold Nakamura, Natalie Nakamura, me a Stephanie Nakamura, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dilbak Merkii Napoleon, er a Obaklechol Peter Napoleon me a rengelekel, Ngiringetbak Nambert Napoleon me a rengelekel, Ongetiu Andres Napoleon me a rengelekel, Beverly Napoleon me a rengelekel, rengelekel a Naoko Imeong er a Hayes Kahue, me a Kailani Kini, rengelekel a Johanna Napoleon er a Elaine Ngirmerin me a rengelekel, rengelekel a mle Dilbak Naomi Isimang er a Byron Napoleon, Rolmii Napoleon Singerung me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ngeaur, aki mesubed er a rengelekel a Ngirau Mis er a Ucheldikes Kabenor Natus Mis, Richard Mis me a rengelekel a Masako Orrenges er a Captain Benito Thomas, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rengul Yusim Bekui me a Isabella Ridep, me a Ongeim Captain Arvin Raymond, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Kmal klou a tereter e betok a mechesang me a bo lak el sebechem el mei, ng kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang e a budech me a bltikerreng er a Dios el obengked el rokui. Sign, Obaklechol Peter Napoleon, me a Ngiraked Yuki Uodengokl. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Notice regarding land known as Meribal, located in Ngerdelolk Hamlet, Peleliu State, depicted as cadastral lot number 040R15. Notice is hereby given that the Edaruchei clan, represented by the Siar Lester Ngirameked and Blemsum Susan Yobei, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Edaruchei clan, represented by the Siar Lester Ngirameked, Blemsum Susan Yobei, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 22, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia subed el kirel a chutem el ngklel a Meribal el ngar er a beluu er a Ngerdelolk er a Beliliou, el cadastral lot number er ngii a 040R15. A subed a mo er a buai el kmo a Edaruchei clan, represented by the Siar Lester Ngirameked, me a Blemsum Susan Yobei, a mla rullii a ongtirir el mle tobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem me a lechub e ng land conveyance agreement a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el omomes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 22, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as Mengelang Uelbedel, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State, depicted as cadastral lot number 033R07. Notice is hereby given that the children of Kosiba Basio, represented by Joe Kosiba, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from children of Kosiba Basio, represented by Joe Kosiba, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any children of Kosiba Basio who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 22, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia subed el kirel a chutem el Mengelang, el lechub e ng Uelbedel a ngklel, el ngar er a beluu er a Ngesias er a Beliliou. El cadastral lot number er ngii a 033R07. A subed a mo er a buai el kmo a children of Kosiba Basio, represented by Joe Kosiba, a mla rullii ongtil me ltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, land conveyance agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el telungalek el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 22, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice for land located in Teliu Hamlet, Peleliu State, cadastral lot number 077R05, 077R06. Notice is hereby given that Soei Clan, represented by Rengul Donald Haruo, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Soei Clan, represented by Rengul Donald Haruo, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than November 13, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia subed el kirel a chutem el ngar er a beluu er a Teliu, er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot number er ngii a 077R05, 077R06. A subed el mo er a buai a kmo a Soei Clan, represented by Rengul Donald Haruo, a mla rullii ongtil me ltobed a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a November 13, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia subed el kirel a chutem el ngar er a beluu er a Ngesias er a Beliliou, el cadastral lot number 040R08, e ulecholt er a cadastral plat number 040R00. A subed a mo er a buai el kmo, children of Ilecherong and Maria, represented by Vincent L. Remeliik, a mla rullii ongtil me ltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, land conveyance agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a children of Ilecherong and Maria el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file er tia el ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a November 13, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land located in Ngesias Hamlet, Peleliu State, depicted as cadastral lot number 040R28 and shown on cadastral plat number 040R00. Notice is hereby given that children of Ilecherong and Maria, represented by Vincent L. Remeliik, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from children of Ilecherong and Maria, represented by Vincent L. Remeliik, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any children of Ilecherong and Maria who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than November 13, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia subed el kirel a chutem el ngklel a Homestead 164, ngar er a beluu er a Ngesias er a beluu er a Beliliou. Cadastral lot 088R01, 088R02, 088R05, 088R09, 088R11, e ng ulecholt er a cadastral plat number 088R00 me a 088R01. A subed a mo er a buai el kmo a Uchelkum el clan, represented by Ngirongor Doroteo Nangata, me a Dilikleb Anne Marie Solang, a mla rullii a ongtir el me ltobed a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a November 13, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. This is a notice in regarding of land known as Homestead 164, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State, cadastral lots number 088R01, 088R02, 088R05, 088R09, formerly lot 088R03, 088R11, formerly lot 088R06, and shown on cadastral plat number 088R00 and 088R01. Notice is hereby given that Uchelkumer clan, represented by Ngirongor Doroteo Nangata and Dilikleb Anne Marie Solang, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Uchelkumer clan, represented by Ngirongor Doroteo Nangata and Dilikleb Anne Marie Solang, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than November 13, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia subed el kirel a chutem el ngar er a Teliu Hamlet er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot number 040R01, 132R01, R618, 040R24, 132R13, 132R07, R491A, R617A, R616A, R344A, e ngar er a cadastral plat number 040R04, 132R01, me a 040R00. A subed a mo er a buai el kmo a Ngesiliong clan, represented by Ibik James Ngirachedeng, a mla rullii a ongtil me ltobed er a certificate of title el kirel aika el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 4, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as blank located in Teliu Hamlet in Peleliu State, depicted as cadastral lots number 040R01, 132R01, R618, 040R24, 132R13, 132R07, R491A, R617A, R616A, R344A, and shown on cadastral plat number 040R04, 132R01, and 040R00. Notice is hereby given that Ngesiliong clan, represented by Itpik James Ngirachedeng, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngesiliong clan, represented by Itpik James Ngirachedeng, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 4, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. This is a notice regarding land known as Idelbong, located in Teliu Hamlet in Peleliu State, depicted as cadastral lots number 085R04, 06, 08, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 092, R01, R03, R05, R27, R39, R41, R43, R48, R50, R52, R54, R58, R64, R76, R70, 085, R05, R07, R09, R11, R13, R15, R17, R19, R21, R23, R25, R27, R29, R31, R33, 092, R02, R04, R06, R028, R40, R42, R47, R49, R51, R53, R56, R60, R66, and R68. Notice is hereby given that the Sechedui Clan, represented by Iechad Chin Tkel, Sechedui Clan, represented by Kang Itsuau, and Sechedui Clan, represented by Uodelchad Satski Florencio, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Sechedui Clan, represented by Iechad Chin Tkel, Sechedui Clan, represented by Kang Itsuau, and Sechedui Clan, represented by Uodelchad Satski Florencio, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 4, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. This is a notice regarding land known as Idelbong, located in Teliu Hamlet in Peleliu State. Depicted as cadastral lots number 085, R04, 06, 08, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 092, R01, R03, R05, R27, R39, R41, R43, R48, R50, R52, R54, R58, R64, R76, R70, 085, R05, R07, R09, R11, R13, R15, R17, R19, R21, R23, R25, R27, R29, R31, R33, 092, R02, R04, R06, R028, R40, R42, R47, R49, R51, R53, R56, R60, R66, and R68. Tia subed el mo er a buai el kmo a Sechedui Clan, represented by Iechad Chin Tkel, me a Sechedui Clan, represented by Kang Itsuau, me a Sechedui Clan, represented by Uodelchad Satski Florencio, a mla rullii a ongtir me ltobed er a certificate of title el kirel aika el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 4, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. The Land Court of the National Judiciary, Republic of Palau, located in Teliu Hamlet, Peleliu State, in 149R23, and shown cadastral plat number 149R01. Ngiudel Clan, represented by Renguruel Herman Omelau, Talobad Eunice Oilouch, petitioner. Notice is hereby given that the Ngiudel Clan, represented by Renguruel Herman Omelau and Talobad Eunice Oilouch, has requested that the certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a deed of transfer of such land from Ngiudel Clan, represented by Renguruel Herman Omelau and the Talobad Eunice Oilouch, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court, so anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 16, 2025, or such objection may be forever barred. Date, November 11, 2025. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. A ta el uaisei tia subed el oltobed er ngii a Land Court, me a le uaisei tia subed el mo er a buai el kmo a Ngiudel Clan, el omtechei er ngii a Renguruchel Herman Omelau, me a Talobechad el Eunice Oilouch, a mla rullii a ongtir el oltobed er a certificate of title el kirel a mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el loidel a chutem a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el telungalek el soal el omtok er tia el loidel a chutem, a kmal kirel el file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court er a diak el bo lemeoud er a 16 el kebesengil 12 el buil er chelecha el rak. A lebo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge, date November 11, 2025. A subed el kirel a chutem el ngar er a Ngesias er a beluu er a Beliliou el cadastral lot 054R02. A subed a mo er a Buai el kmo a Ngeskesuk Clan, represented by Obak er a Mengellang el Rani Rdechor, me a Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk J. Okada, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Ngeskesuk Clan, represented by Obak Jack Ngirngesang, me a Ngeskesuk Clan, represented by Bilung Marcia Okada, a mla rullii a ongtir el meltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtong er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 17, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice is hereby given that Ngeskesuk Clan, represented by Obak er a Mengellang Rani Rdechor, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk J. Okada, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Ngeskesuk Clan, represented by Obak Jack Ngirngesang, and Ngeskesuk Clan, represented by Bilung Marcia Okada, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngeskesuk Clan, represented by Obak er a Mengellang Rani Rdechor, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk J. Okada, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Ngeskesuk Clan, represented by Obak Jack Ngirngesang, and Ngeskesuk Clan, represented by Bilung Marcia Okada, has requested to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file in such an objection with the Land Court no later than December 17, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as Ngetecherir, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State, Cadastral Lot Number 109R24 and 109R25, 109R26 and 109R27, 109R28 and 109R29. Notice is hereby given that Ngirirs Clan, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai and Turang Maad Lali K. Gibbons, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngirirs Clan, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai and Turang Maad Lali K. Gibbons, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 17, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el Ngetecherir el ngar er a beluu er a Ngesias er a Beliliou, cadastral lot number 109R24 me a 25, 109R26 me a 109R27, 109R28 me a 109R29. A subed el mo er a buai el kmo a Ngirirs Clan, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai me a Turang Maad Lali K. Gibbons, a mla rullii a ongtir el meltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 17, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as Ngirirs, Bengudellulk, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State. Cadastral lot number 087R7, 087R28, R26, R22, Notice is hereby given that Ngirirs lineage, represented by Olikor Ngirirs Dominic Sengebau and Ngirirs Florentina Nangata, Ngirirs lineage, represented by Ngikleb Alfonso Kumangai and Turangal Maad Lali K. Gibbons, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngirirs lineage, represented by Olikor Ngirirs Dominic Sengebau and Ngirirs Florentina Nangata, Ngirirs lineage, represented by Ngikleb Alfonso Kumangai and Turangal Maad Lali K. Gibbons, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 17, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el Ngirirs Bengedellulk el ngar er a beluu er a Ngesias er a Beliliou, cadastral lot number 087R07, R28, R26, me a R22. A subed a mo er a buai el kmo Ngirirs lineage, represented by Olikor Ngirirs Dominic Sengebau, me a Ngirirs Florentina Nganangata, Ngirirs lineage, represented by Ngikleb Alfonso Kumangai, me a Turangal Maad Lali K. Gibbons, a mla rullii a ongtir el me ltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 17, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. WWFM is 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 PM, or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, We drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Democrats on the defense. I'm Lisa Brady, Fox News. After six Democrats in Congress with military or intelligence backgrounds posted a video urging service members not to carry out what they call illegal orders. Colorado Congressman and former Army Ranger Jason Crow is one of them and tells Fox. We are reminding folks about what the Uniform Code of Military Justice says, what the Constitution says, what the law of war says. He doesn't offer any specific orders, but points to the president. Donald Trump has put them in very difficult positions and has alluded to putting them in even more difficult positions in the months and years ahead. Crow has introduced a war powers resolution aimed at blocking unauthorized strikes as the administration targets suspected drug boats. Texas Republican Congressman Pat Fallon is an Air Force veteran. We had an election in November 2024, and the American people resoundingly chose Donald J. Trump to be the commander-in-chief. And I want our military members to follow legal and lawful orders, which he's been issuing. He calls the Democrat video problematic and subversive. Former U.S. Treasury Secretary Larry Summers is giving up more positions at organizations he's long been part of over ties to the late sex offender Jeffrey Epstein after the recent release of emails between them. Well, Larry Summers not only has resigned from the board of ChatGPT's OpenAI amid the Epstein scandal, but Fox confirms he's also stepping down from the board of directors of the Center for American Progress, the Center for Global Development, the Peterson Institute for International Economics, and the advisory councils of the Yale Budget Club and the Brookings Institute. The New York Times and Bloomberg are also dropping Summers. Fox's Brian Yanez. Harvard University is launching its own investigation. Summers still a professor there for now. Stocks finish higher. The Dow snaps a losing streak, up 47 points at the bell. America is listening to Fox News. Federal prosecutors announcing charges against a man accused of setting a woman on fire on a Chicago train Monday night, and they're calling it a terrorist attack. The suspect, 50-year-old Lawrence Reed, accused of approaching the woman from behind, dousing her with what was believed to be gasoline, and setting her on fire. Family members are saying that a 16-year-old stepbrother is considered a suspect as the FBI investigates the death of a teenage girl on a cruise ship earlier this month. Her body was found underneath a bed. It was wrapped in a blanket and covered by life jackets. Anna Kepner, 18 years old. Right now, her car still remains at her high school where she left it. It's been covered with flowers as some of her devastated friends come to speak about what she meant to them. Fox's Steve Harrigan. A housekeeper reportedly finding Kepner's body. A court filing in her stepmother's previous divorce case says she's been advised a criminal case may be initiated against one of the minor children, but no word yet of any charges or cause of death. Ford is recalling more than 200,000 Broncos. The 2025 and 2026 Bronco and Bronco Sport SUVs have instrument panel displays that can fail at startup, so drivers can't see information like speed and warning lights. Owners will get letters starting December 8th notifying them of a software update that'll be delivered remotely or installed at a Ford or Lincoln dealership. The company also announces a recall of about 20,000 plug-in hybrid Ford Escapes and Lincoln Corsairs due to a manufacturing defect in their high-voltage battery cells. The same vehicles were recalled in January for battery defects. Ford says a new remedy is under development, and owners for now should only use the auto EV mode and limit maximum charging. Chris Foster, Fox News. Recapping Wall Street, a partial rebound. The Dow up 47 points, the S&P up 24, the Nasdaq, the biggest gainer, up 131 points. I'm Lisa Brady. This is Fox News.